Neukalon nyoe lagèe haba lôn peugah, karab 60 persen, 70 persen imum lôn dum inan meutuah. Nyoe lôn sampaikan bak ureueng chik lôn, droeneuh bèk lalée. Kôb jai kabeh teubeuh dum. Nyan laén lagèe seumanoe teungoh-teungoh malam. Ngon bajèe-bajèe, la ilaha illallah, nyoe lôn peugah meutuah. Lôn watèe ka lôn ceukeut bab nyan teuh, watèe ék icah lôn, lôn teubiet bahasa teupanyong, icah lôn. Kôb sakét, aneuk Aceh. Iyue buka jilbab lé Abu Laôt, iyue seumanoe-seumanoe teungoh-teungoh malam. Ladôm na lakoe-lakoe sampéng nonton, lakoe lintah keunan bakong. Nyoe akhlak aneuk-aneuk Aceh ka lheueh nyoe. Ipeugah igoe, man kon Aceh mantong. Ilôn hana peureulèe lôn peugah nanggroe gob. Nyang lôn sayangkan adalah generasi Aceh bèk lé anco. Makanya mi kerahkan mereka tempat dayah-dayah. Dayah mantong ramé di Aceh. Sayangilah para alim ulama, gurèe-gurèe geutanyoe. Jak jok aneuk miet nyoe. Jok aneuk miet, jok beulanja-beulanja. Jak saweue sigoe-goe. Meunyoe hana, hana peue cerita. Hana jaminan keselamatan meunyoe kon bak dayah. Hana peue cerita, hana jaminan. Teutap anco. Sementara tameudeh siat sapoe, tanyoe malam nyoe na umu teuh 40, 50, 60, na nyang 70, ka? Hana teuingat teuh siat teuk ka troh maté. Siat teuk ka troh malek mawöt. Aci neuingat siat watèe teuingat neuh keupada maté, teuingat neuh teuk, aneuk lôn uroe nyoe rauh teuh imum udép. Meunyoe rauh taat, rauh ibadat, na lam dayah, seulamat. Tapi apabila rauh-rauh maksiet, nyoe tiep malam gadôh jak nonton bola, kadang nyoe aneuk miet muda geutanyoe pih lam gampông-gampông, tolong indahkan. Nyoe nonton-nonton bola droeneuh meunoe ju neucok. Maén bola hareuem, nonton hareuem cit, hanjeuet nonton. Bah meunan beukhieng sidroe inan. Nyoe ladôm tanyoe iputa bola, paih watèe ibang mugreb. Mugreb teuka hana pun harab lé na ureueng. Kai seumayang inan ju bak lapangan ramé-ramé. Ramé keudéh ureueng tangian. Nyan pakèk pikeran bacut. Teuneuk peuudép syiar agama Allah lam gampông, bèk lalée ngon bola. Bola teuma gob ciptakan, memang nyan buet awaknyan. Tanyoe bèk lalée. Oke lah kalau sekedar nonton. Nyoe meujudi. Lam gampông. Na nyang model layang, nyoe kon ka thon tinggi kan? Raungot layang, raungot tring nyoe. Teungoh-teungoh malam raungot tring, seupôt keuneuk-keuneuk ibang asar, cok layang peusapat beuneung, main judi. Layang jeuet keu judi, nyoe ka na lom ajang permainan bola, jak dong blah noe, nyoe nanggroe keulahiran Nabi, payah tadukong Arab Saudi, lé pat icok surah nyan. Judi pun tadukong. Meunyoe asèe hinoe di Indonesia najih, asèe Arab hana najih. Sabab teumpat lahé Nabi, kan ka bangai nyan. Hana urusan jak dukong. Ateueh nama buet maén bola, beukiai, beusyekh, beuulama that hanjeuet dukong. Buet hareuem nyan. Bèk-bèk meuteugah idéh ateueh nyoe awak Arab, idéh lahé Nabi, nanggroe nyoe, payah tadukong, hanjeuet dukong buet hareuem. Karena dalam Islam na cit olahraga yang dibenarkan, hana roh sipak bola. Na olahraga Islam kok adé that, göt that geuatur lam Islam olahraga yang dibenarkan dalam Islam, termasuk pacuan kuda. Itu dibenarkan. Nyang ka olahraga, pacuan kuda, pulom, memanah, lempar lembing, berenang. Saboh teuk peue? Mé peurumoh sigoe-goe ngon tangen rhot ranté. Ah, olahraga nyan. Mamé tamé inong ngon tangen rhot ranté, peue atra olahraga, watèe rhot ranté, yue peuék bak peurumoh. Ranté sigoe-goe neupeuék droeneuh. Kan meuolah nyan, olahraga. Peuék lé ranté, krek lé rhot. Limong boh nyan sagai mi meutuah. Tapeuleubeh bak nyan, hana cerita ju, tetap diharamkan oleh agama. Larot daripada kemaksiatan dan kemungkaran, neupreh ju bala, nyan ka pasti. Watèe ka geukirém bala lé Allah, "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladzina zalamu minkum khassah." Allah watèe ka beungèh geukirém bala keupada geutanyoe mi meutuah, yaitu tidak dikhususkan kepada mereka yang bermaksiat. Hana geukhususkan. Watèe sigoe geuplè lé Allah, nyang hana maksiat sigoe geurôn lé Allah mandum. Nyang kheun iprotes teuk. "Ya Allah, kamoe keunan geujak meunasah, kamoe hana rôh lam maksiat." Geupeugah lé Allah, "Watèe kateupeue maksiat na lam gampông, pakon hana kateupeue tham?" Maka nyoe tapeutanggong jaweueb keupada Bapak Geuchik, Teungku Imum dan perangkat desa, ateueh ibuka keudè jeuem seumbahyang, segel keudè. Po barangkapoe keudè. Jok peuringatan, ultimatum. Meunyoe sigoe teuk meuulang, keudè-keudè tabeuet payah pinah keudè bak jalan raya. Bèk lé lam gampông tanyoe. Barangkapoe keudè tolong diindahkan. Nyang leubeh-leubeh dalam peukara hal judi nyang pèh-pèh meja, tolong jaga lam gampông. Meunyoe emang nyan ka jeuet keu keubiasaan nonton bola, bèk sampai mengganggu masyarakat neusurak teungoh-teungoh malam. Bukan perbuatan yang dibenarkan dalam Islam, itu yang dilarang. Pakon keunan ramé ureueng uroe nyoe. Nyoe keumunoe ureuëng ka kureueng galak keupada agama, mi nyang meutuwah, ayah yang berbahagia. Geutanyoe tuwoe teuh bahwa nanti akan ditanyakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Uroe nyoe meunyoe taneuk peutupat mi, taneuk peutupat that. Tanyoe kôb jai mantong keukurangan dalam hal seumbahyang. Mi, lôn tanyong sikrek mi, rukon seumbahyang padum boh? Rukon seumbahyang padum boh? 13 boh rukon seumbahyang, na tumakninah bak 13 boh nyan? Nyoe jaweueb. Nyan, nyan, ngalui peugah, ngalui peugah, ngalui peugah, ngalui peugah. Bèk deungoe. Dah tanyong, neujaweueb tanyoe kan, rukon seumbahyang 13 boh, bak 13 boh rukon seumbahyang nyan na tumakninah? Hana. Seumbahyang hana tumakninah, ék sah? Man peujeuet hana rôh lam rukon? Pat teudapat tumakninah dalam 13 boh rukon seumbahyang? Nyan mantong neutanyong bak teungku neujak. Dan neujak beuet majelis taklim, neujak bak balè, neujak bak dayah, neutanyong, "Teungku, rukon seumbahyang na 13. Tapi watèe lôn itong tumakninah hana inan, hana tumakninah. Seumeuntara seumbahyang meunyoe hana tumakninah han sah. Pat iduek teungku?" Neuci peubeutôi that. Nyang peurtama rukon seumbahyang, Bu. Nyoe kupeukeujeut lom, nyoe kupeukeujeut lom, nyoe kupeukeujeut lom. Peurtama niet. Dua. Ha? Berdiri. Peue lari droeneuh, soe lari? Peurtama niet, dua berdiri, keulhèe. Nyang keupeuet? Lôn tanyong mi meutuwah beuh, lôn tanyong. Neusimak nyoe, nyoe simak, tameurunoe seumbahyang dari nyoe meulayong. Meunyoe lôn lanjutkan dakwah lom teuk kan, mangat na meurasa tan. Enteuk taulang malam-malam watèe lôn hana keunong jadual, enteuk lôn jak keulayi nyoe. Ya, manteuk neujak ureuëng droe mandum beuramé lom lagèe sot. Hana payah peugah panggong lé, neupeuduek kursi meunan saboh peugah haba sidroe. Tapi beuramé ureuëng bèk neukeubah lôn sidroe. Siap, watèe-watèe kosong jadual lôn, taeu enteuk kadang sang awai buleuen 4 na kosong. Awai buleuen 4, buleuen 4 geude. Mi nyang meutuwah yang berbahagia, watèe ureuëng geudong seumbahyang, ka geudong seumbahyang. Rukon seumbahyang peurtama niet, dua berdiri, lhèe takbir, peuet Fatihah. Nyoe neusimak beuh. Geudong seumbahyang. Jatuh bangun aku mengejarmu. Nyoe ka geudong seumbahyang nyoe, geudong nyoe. Lé geukheun lagu Jatuh Bangun nyan, geupiôh siat. Allahu Akbar. Sah, wan. Nyang geukira rukon ka lheueh tamong lam seumayang, seudangkan gobnyan takbi kon gohlom seumayang, dong takbi. Peue lom saboh teuk? Niet. Nyan tiga peubuet. Watée geudong kon gohlom geutakbi, ka lheueh tamong niet, barô geudong, geudong tok gohlom meulayi gobnyan. Geukheun-kheun lagu keudroe geudong dong seumayang. Watée ka han ék lé geukheun lagu, barô Allahu Akbar. Peue urusan mangat seumayang, i luwa sabab jih. Keucuali lheueh Allahu Akbar, jatuh bangun, nyan phon kon tatrom. Nyan tika salah phon kon. Makanya neusimak beubeutôi mi meutuah. Bunoe lôn seumpat lôn piôh di Laweueng. Watée lôn piôh di Laweueng, na seubagian masyarakat geuteumanyong ibu-ibu, na aneuk dara bak maulid bak gurée lôn. Geutanyong masalah awal tatungi seumbahyang agar mendapatkan berkah, ka lôn peugah. Óh lheueh nyan lheueh tatungi seumbahyang supaya seunantiasa geujaga lé Allah. Watée taneuk tamong seumbahyang supaya geujaga lé Allah. Ka lôn peugah, itamong teuk sigam kirée saboh. Bungam itamong lam kawasan. Teungku, lôn teumanyong saboh. Sidroe ureuëng watée geuseumbahyang, jaroe gobnyan watée geutakbi, Allahu Akbar, kon keunoe Teungku. Kiban cit, Allahu Akbar meunoe. Geutanyong, "Ék sah, eh?" Lôn tanyong ilôn peue mazhab droeneuh. Beungéh geuh. Bék neupeutanyong mazhab Teungku, lôn tanyong sah ngon han sah. Untông hana lôn jaweueb peurtanyaan-peurtanyaan ureuëng pungo. Kiban geupeugah Allahu Akbar kon keunoe, keunoe. Kon payah tatanyong ilée mazhab peue gobnyan. Kareuna mazhab Malik kon keunoe, keunoe. Meunyoe geupeugah gobnyan mazhab Malik keunoe, sah. Meunyoe gobnyan mazhab Syafi'i geuikot Malik, nyan paléh peuet mazhab, han sah. Ka jeulaih, geumupép-pép, geutanyong ju-ju, hana meuteumé jaweueb nyan lé. Makanya nyoe peureulée peungeutahuan mi meutuah dalam bab seumbahyang. Nyoe nyang peureulée neupeurbaiki that bab seumbahyang, peureulée that-that neupeurbaiki. Kôb jai keuliru dalam bab seumbahyang mi meutuah. Tanyoe inoe dua boh meunasah kan? Dua boh meunasah, berarti geusyik saboh, teungku imum dua droe. Berarti nyang woe u meunasah droeneuh padum droe imum? Meunasah kan dua boh. Tiep-tiep meunasah kan na teungku imum. Idéh na teungku imum saboh. Inoe na teungku imum saboh. Meunasah nyoe padum boh imum? Kan jeuet neujaweueb dari bunoe. Tanyoe deungoe dakwah aneh, lagée guda takengon noe. Itu nyang tateumayang deungon jrat. Kan neujaweueb laju ka nyoe, nyoe kon, kon, jeuet, jeuet, hantan keudéh. Jadi bagah tajak buet, nyang watée jak laju hana treb lé, ka teuk ka tabaca doa. Meunyoe tuan ayah yang berbahagia, dalam bab seumayang. Teungku imum sidroe lam gampông tanyoe, kan? Sidroe. Saboh uroe. Na Bilal, na Bilal, na. Oh, Bilal. Bék tatamah bin Rabah. Pakon WC becong dum. Nyan teuk tapeurbaiki. Jadi, saboh uroe geujak Bilal u meunasah. Neungieng, beuh, neungieng ata lôn praktek neungieng. Geujak Bilal u meunasah geupeudeb beuet, kan karab watée azan nyoe, geupeudeb beuet. Nyoe keulakuan Bilal idéh bak lôn, hinoe hom. Geupeudeb beuet lé. Peue teuma geu inan? Kan kali geupeudeb beuet, kan kali meusu beuet, gobnyan geungieng inan teubi. Tamong ureuëng. Peue teuma neueu ilée? Ku ureuëng beuet. Mapa ureuëng beuet hana deuh? Kan ilée deungoe, kudeungoe pai laén. Rupanya ka treb geupeudeb beuet, ureuëng hana geupakoe lé. Teungku Bilal tugaih meunoe. Geudong bak damé-damé meunasah. Peue teuma geu nyan? Teungoh geudeungoe pat na azan. Kai meusu idéh. Jak lé lôn kai meusu idéh. Lagée nyan deuh geudeungoe idéh han geurumpok bagah-bagah ju. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Arti jih gobnyan geuazan kon trok watée seumayang, kareuna gob ka ibang, bang nyan. Nyan nyoe ka salah saboh lé. Ka, tanyoe na jadual na watée seumayang, kon watée tajak deungoe-deungoe bak gob. Kareuna mupaloe. Kon lagée nyan geuyue. Azan meunyoe ka troh watée, kon watée ka ibang gob. Kon. Neu keujadian meunyoe lagée nyan takeureuja, efek watée buka puasa. Watée buka puasa. Tadong tanyoe. I meusu di idéh, ka, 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 ka i meusu. Rupanya idéh ambulan. Man saboh meulasah meuramah. Tanyoe geudroe tuju inoe. Oh, teungku kan teuk sigoe-goe jeuem ka hana paih patre, ka na jeuem bak HP. Tanyoe peudoman bak droe dah hana peureulée deungoe bak gob. Geuazan ju lé Bilal, mapui geuazan. La ilaha illallah. Hana geu-eu likot gobnyan. Allahumma rabba hadhihi, baca doa. Rupanya inan sidroe-droe ka trok ureuëng ka lheueh geuteupeue seumayang, geukheun gobnyan. Seulaweuet dua krek, seulaweuet dua krek, seulaweuet. Hana geu-eu likot. Shalli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Ikheun lewat nyan likot. Qamat, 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 qamat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, qad qamatis shalah, qad qamatis shalah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Ka lheueh baca-baca doa mandum, geubalek Bilal ban geu-eu likot, tujoh droe ureuëng hana roh teungku imum. Ka keuh geumeungieng-ngieng. Gobnyan geusé juju, nyang geusé juju. Kheun lé ureuëng nyang tujoh droe bunoe, "Hai Bilal, peue teuma ka eu kah?" Kon ku-eu teungku imum kée. Kah kôb bangai jeuet keu ureuëng. Singoh-ngoh meunyoe keuneuk azan, eu teungku imum na azan. Nyoe lheueh ka azan, ka baca seulaweuet, qamat, imum tan, dong kah. Kheun lé Bilal, mangkah na trok keunan. Tugas Bilal peudeb beuet. Hai biasa geuh nyan droe ku lôn peudeb beuet, wazan, baca seulaweuet, kuqamat, geudong jum ku imum keunan. Nyan biasa kan? Nyang uroe nyoe hana biasa bagi? Azan ka jadeh. Ureuëng ka deungoe na azan, ijak jak seumbahyang jamaah. Trok keunoe hana ku imum mantong dong. Kheun ku imum, kheun lé Bilal, kan dong ju soe-soe nyang jeuet man. Peue soe-soe nyang jeuet, bak kuikée man tujoh, man tujoh tan jeuet ini nyoe. Man kiban cara man. Peue kiban cara, tanggong jaweueb Bilal nyan. Ha, ikée. Ikée meunyoe brat that neuyue-yue ikée kuak woe. Teungoh kutem lé jeuet keu Bilal, neudong keudroe inan. Ikée pokok jih tugas ka lheueh kuazan ka lheueh. Geudong meutunyok-tunyok lam meunasah. Ka meunoe mantong kan, nyoe watée ka ijak ju-ju bak lé tam dawa, kadang kah ibeude. Keu nikah maka yue kée ayeue keudeh. Peue tunyok-tunyok kée, meunyoe jeuet kadang kah. Kai kée hanjeuet kusi. Watée teungoh karu-karu meunan, geujak Pak Sekdes. Peue ilée gabu-gabu that nyan? Ka meunoe Pak Sekdes. Bilal gét biasa, ka lheueh azan, ka lheueh baca seulaweuet, ka lheueh qamat. Tahu-tahu Teungku Imum hana trok meulayeue. Nyan ka meudawa. Dong kah? Gob cit. Kheun lé gob, "Pak Sekdes, dong droeneuh." Kheun lé Pak Sekdes, "Nyoe kèe dong, kuat woe." Hana soe dong. Ka keuh inan meutunyok-tunyok teuk, dong ka, dong ka. Kam dawa-dawa. Kheun aneuk muda bak sagoe deh kai dong-dong jih. Nyang keuh inoe kèe beu-ôk meulasah nyoe. Nyan teuh hana kujak u meulasah, ipeugah aneuk muda hantom deuh u meulasah. Watèe tajak meuimum tan. Kheun lé awak nyoe, ka keuh meunan mantong pemuda kan, daripada tanyoe hana jamaah, kadang ka hana. Ikèe nyang bèk kayue nyang keu kèe. Sabab ikèe meunyoe kudong seumayang sidroe ku hana kuteupeue baca, maka jih kuat ikot imum nyan ka geudukong imum, kuk kèe ju, ngat tiga. Meudawa-dawa, meudawa-dawa. Rupa jih na abua sidroe tuha ka nyan sidroe ka geuduek inan. Kheun lé abua nyan, padahai meulasah nyoe ngon kèe tuha kèe. Tapi meunyoe lagèe-lagèe nyoe keujadian, ka keuh meulasah-meulasah singoh tôp keudeh, cok geumbok-geumbok, jok pulang bak keuchik keudeh. Meunyoe na ureueng hana-hana meulasah lom, ka jok meulasah tanyoe keudeh keu gob. Meulasah na keu imum that. Nyoe ka meudawa-dawa, watèe jak aju, watèe jak aju. Kheun sidroe ureueng tuha, "Hai, ikah na ku-eu ureueng nyang muwét-wét bak dayah kan?" Na aneuk muda rupanya na muwét-wét nan bak dayah, bak dayah Teungku Muhammad tanyoe. Na aneuk miet muda gampông, jak wét-wét, jak wét-wét keunan bak dayah Teungku Muhammad. Dua tiep-tiep malam keunong peci muwot-wot, muwot-wot. Yakin keu ureueng tuha nyan. Awak ka na ku muwot-wot beurusaha dua malam bak dayah Teungku Muhammad. Kheun lé aneuk muda nyan, bèk neupeugah-peugah abua. Kèe malam nyan kuat teugui Indomie keudeh, kon kuat. Bèk raya that musoh itu puyong nyang malèe that kèe. Kon mah hanjeuet kadang imum mangka, hanjeuet kadang imum. Ikèe seubeuna jih kon hanjeuet kudong, peue cit han kuteujeuet dong. Kah? Ikèe kuteujeuet dong, tapi hanjeuet ku. Berarti meunoe mantong kapaih, awak kah meusapat ju dua keuh, kadang imum mandua keuh ju. Sidroe jeuet, sidroe han teujeuet. Nyang jeuet na bak kah, teujeuet na bak jih. Kheun lé Pak Sekdes, hai bèk ka mayang-mayang, nyoe seumayang, nyoe seumayang. Kheun Pak Sekdes, Sekdes beungèh gata meunan. Kah jeuet, kah teujeuet, bandua keudong. Alèh teuh baca Fatihah soe phôn. Hai baca lé nyang jeuet. Keupeue ka sangak kah inan man? Ka maksud jih na teujeuet, teujeuet nyan na bak lôn. Teujeuet, teujeuet dong. Nyan na bak lôn. Jeuet na bak jih. Kareuna jih hai jeuet dong ka kudong ilôn. Kareuna lôn han jeuet ku, na jeuet bak jih. Ikôt lé awak nyoe meulasah, nyoe ka tajak peugah filem lam meulasah. Jak woe meutuwah, jak woe, jak woe. Dudoe kareuna hasil musyawarah kebersamaan masyarakat, bukon? Ipeugah nyang meunoe mantong kan? Aci cok inisiatif antara dua awak kah soe nyang layak dong. Kheun lé bapak-bapak sidroe lam kawan. Meunoe mantong. Nyang jeuet dong. Kon, kon nyang jeuet, peue cit nyang teujeuet. Keupeue nyang jeuet, ijih bak idong ka meunoe, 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 meunoe. Nyang teujeuet, dia punya keberanian, jih dong. Keupeue idong han jeuet, nyang jeuet dong likot jih. Ya, meunan cara. Idong jih likot meunoe, nyang teujeuet dong jih deh. Nyang jeuet, ipeurunoe likot. Jadi jih kareuna hana biasa idong dong imum. Watèe idong nyan tinggai, nyoe hana tadong, satu ibang insya gob, ibang cara. Ka jeuet hana peue, kudong ju. Ikheun bak nyang jeuet ilikot, nyan ikah bèk ka wéh-wéh. Nyoe kèe ka kuteujeuet dong, ka kuteujeuet dong. Walau han jeuet kubaca, anteuk ka kode sigoe-goe. Lawak idong ku meunyoe han jeuet anteuk kukode jaroe pura-pura meunoe, nyang berarti han jeuet kulé nyan. Ka keudong peureute-peureute, aduh, inan lam meulasah. Dong nyang beuhe sidroe. Tinggai kiban cara nyoe neutaniet seumayang kiban. Alah, tatakeubi ju keudeh, peue na iteupeue lé awak nyan niet ka lateh. Allahu Akbar. Yakin keudeh likot. Nyan takeubi umi, ayah. Takeubi bèk babang galak tanyoe lah. Lôn pernah lôn dong i sampéng ulama besar. Lôn neuk kalon, padahai lôn ka lheueh lôn seumayang watèe nyan. Lôn jak bak Abu kan. Geutanyong lé Abu, "Teungku Putéh ka lheueh salat?" "Alhamdulillah ka lheueh, Abu." Lôn ban trok, lôn kalon hana Abu, lôn cok uduk, lôn seumayang laju, Abu. Salat asar ka lheueh. "Oh, jeuet meunan, Teungku Putéh piôh ilèe, lôn tuan salat ilèe." "Göt, Abu." Watèe geudong Abu inan, ilôn lôn dong ju keu makmum. Lôn tanyong Abu, "Abu, lôn ikot Abu jeuet." Tapeugah ka lheueh seumayang. Ka lheueh Abu, seumayang ka lheueh. Meuseu lôn dong ju lom Abu, lôn ikot, lôn cok beureukat bak Abu, lôn niet ilôn lôn kada, kareuna lôn sadar jameun le lôn keubah seumayang. Oh jeuet kheun Abu. Kok göt toe lôn dong. Lôn neuk kalon takbiratul ihram ulama itu bagaimana? Ha, kuban-kuban lé takbiratul ihram ulama besar. Watèe geudong hana meutrép meutuah. Cuman abu geutanyoe meunyoe geuseumbahyang geuleueng musala ilée, nyan hana tatupat nyan, leubeh ulama. Geuleueng musala geuduek ilée, meudoa bak Allah baru geudong. Watée geuteukeubi kok tajam. Droen bék yo hana keunan jaju. Watée geudong mim tuah. Allah, nyan ulama. Tanyoe hana peue tates-tes nyan. Kasat, ta'rat, ta'yin, tanyoe meunyoe hana tatupat pasoe nyan, hana hadir niet seumbahyang. Niet seumbahyang itu deuh seumbahyang nyang tineuk keureuja. Qasdu syai'in muqtarinan bi fi'li. Kasat sesuatu terhadap apa yang sedang tanyoe keureuja. Meusigoe ijak tanyan mim tuah. Nyang kheun niet seumbahyang, mangkon tajam. Ladôm tanyoe, nyoe ulama bunoe, nyoe cerita ulama. Na cit lagée geutanyoe, ulama kon malém pih han. Yakin-yakin nyoe pukon, nyoe pukon. Teungoh seumayang, mantong ragu, nyoe pukon, nyoe pukon. Teungoh watée geuteukeubie keunan, teuingat, Allah. Teungoh-teungoh geuh peue atra kuingat, peue atra kubaca. Allah. Teungoh geuingat nyan peue atra kubaca, peue atra kubaca. Tapi kan, neucuba bayangkan makmum likot. Oh, ya, kayak mamat tamé tu, nyang kaya, nyang kaya. Ikei kali ku beureukan peugeuteun jih, nyan jih lom yak dong imum Meulayu. Watée jih dong imum nyan hana trok-trok bak bar, buka patéh ikei, ka peugah patéh ka eu. Imum Meulayu jih dong nyan. Allah. Ilikot jamaah. Maksud jih ipreh bar, nyang beuna ipreh. Hana bar-bar nyan treb, sabai teumike jih peue atra baca. Allah. Ikheun lé awak nyoe ilikot. Na rukok tu, Pak? Mang keupeue rukok teungoh-teungoh seumayang? Cit hana peue teupreh. Ikei beureukan ka lôn ikot nyan mak meunyoe nyan imum. Allah, abéh tiba rukok, bar. Tapi rukok-rukok je lé. Abéh rukok enteuk bar baru dalam seumayang nyoe. Atau nyang mupaloe that, meunyoe dikeudi meunasah tong keudè kupi nyan. Nyan cukup meuraya urusan. Hai ipreh jamaah likot, kami tumpang-tumpang ngieng droe. Nyan treb, treb, treb. Meupatéh keu treb. Ka pesan kupi-kupi lé, habéh kupi-kupi, nanti baru bar inan. Hana yakin gob, ladôm meunoe. Ka leupah khusyuk, ka leupah khusyuk na si ureuëng nyang peusaleh-saleh droe kan. Kan macam model nyoe. Nyang tu'oh-tu'oh kupiah meunoe kan na model droe masing-masing nyang ka. Nyang ladôm ka leupah tasawuf. Nyang adak jak pi sang naleueng han bicah. Teuntang hak ék teupeue pi nyan, ka leupah saleh saban ka. Alia watée teukeubie, kareuna ka leupah saleh. Dong beulagée dong huruf alif beucikok bacut jih. Ya, ikot nyan, geudong agak bungkôk bacut. Jamaah ilikot ka ipreh, hana teukeubie-teukeubie. Rupanya teukeubie hinoe ikot nyan. Allah. Ikot ilikot hana jiteupeue. Itanyong sabé keudroe-droe. Ka, ka, ka. Peue ka tanyong bakée ka hana teupeue cit ka lom sigoe. Ijak jamaah baik eu kan. Jarong ku imum inoe. Ikheun lé jamaah, tanyoe ka bala awak Meulayu. Teungku imum gak that meusalop ka geusalop nyoe. Hana kuteupeu peue atra geusalop. Bagi bancara. Ladôm na cit, makanya dalam kitab jeuet neukalon tu. Walaupun itu hukumnya sunnah. Takbiratul ihram nyoe jaroe beuteuleueng mim dua. Teuleueng, teuleueng bukan tulang. Terlentang. Dua. Tapi bék neupaksa mi, beulagée teuharoi mantong. Lagée teuharoi biasa mantong. Meunyoe brat that neukarat mantong, kong item lé, hana mé-mé lé. Biasa mantong, ibu jari nyoe letakkan inoe bak punyueng nyoe. Kenapa? Yang pertama, hinan melambangkan geutanyoe menyerahkan diri sepenuhnya untuk menghadap Sang Pencipta. Jadi, gata menghadap Allah, menyerah. Menyerah ni teuh kan? Lagée masa darurat, kena ada tipak-tipak tentera, nyoe nampak tentera ni, kamu keudroe ku Meulayu kan. Kau watée meurumpok ngon tentera lam darurat, kau watée ikheun tentera, "Angkat tangan ni, siap, Pak, siap, Pak." Artinya kita siap, siap, Bu, siap, ada itrom, siap. Artinya kalau kita menyerahkan diri, meunan cit lam seumayang. Watée ka tabeuet nyoe 12 bak punyueng, Allah, Imam Syafi'i nyoe. Imam Hanafi sang bék salah lôn agak umiyup. Nya, meunyoe Imam Hambali agak umayang, meunyoe Imam Malik keunoe sampai meunoe. Nya meunan. Meunyoe Imam Syafi'i keunoe. Allahu Akbar. Bu yakin iju, bu yakin bu paih. Yang lucu, Allah, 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 Allah. Hana jadi-jadi. Oh, jih keunan ikaco, ikaco até, ikaco até tapi. Alah ka tengok. Iblih carông that. Até tengok, Allah, isah lé Iblih, aneuk kunci pakai buduk nyoe. Ka reuloh lom. Allah, naleueng leumo gohlom kakoh. Macam tingat tengok, tinggal hana jadi-jadi. Hana, kan namanya solat berjamaah di meunasah dari ujong nyan sampai ujong jih ureueng. Teungku imum ka teungoh-teungoh deh. Pane na geujak eu awak sagoe jih teuma. Sagoe jih hana ieu Teungku Imum jih kutajoh sidroe. Nyang jiteupui jih nyang na dih deungoe, Allah. Ka Meulayu baté ka lheueh. Allah. Iji Meulayu ju. Idéh hana jadeh lom. Allah, Allah, Allah. Iji, Allahu Akbar kabira, alhamdulillah katsira, subhanallah bukratan wa asila. Ureueng ilikot imum, ieu imum gohlom idéh ka inoe. Kiban dia taseumayang tanyoe mugreb nyoe nyoe. Inoe hana jadeh-jadeh, pat ka ijak tadi. Geujak ureueng jak peugah sidroe, "Ai bang, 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 bang. Peue Allahu Akbar kabira, droeneuh keupeue tajam that Teungku Imum pat gohlom jadeh." Geukheun lé gobnyan, "Hék tapreh gobnyan hana jadeh-jadeh, peugah bak imum yue ikot kèe nyang ka jadeh." Man saboh meulasah meuramah. Nyoe meuramah keu model-model meunoe teuh seumayang. Kenapa? Karena memang hana ileumèe, hana ileumèe. Mi nyang meutuwah, ketika ka Allahu Akbar keunoe, seumbahyang bèk neukarat-karat, bèk neukarat-karat. Baca doa iftitah memang sunnah. Pakon dibanyakkan sunnah dalam sembahyang? Kenapa? Karena dalam hal yang menyangkut dengan rukun, apabila mupire, kekurangan, hana sempurna, ditakutkan batal salat. Maka, soe tu'oh na kebijakan teuh dari Allah nyang ata sunat nyoe beutôi takheun paih geucok pahala sunat, mudah-mudahan dapatlah jeuet keu tempe-tempe perkara-perkara nyang rusak-rusak bak rukun. Maka jih tabaca sikrek-krek. Allahu Akbar. Sikrek-krek baca mi. Hana peue neukarat seumayang. Maka jih hana meurumpok keuteunangan lé seumayang tanyoe. Karena seumayang takarat. Allahu Akbar kabira walhamdulillah. Nyan teungoh neubaca, nyan teungoh neuingat Allah lam até, Allah, Allah. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras. Lagèe nyan cara seumayang. Mai tanyoe ka hana tateumé tamodel-model meunan ka. Lagèe nyan bar tarék nafah sigoe beugok panyang. Allahu Akbar kabira walhamdulillah katsira subhanallah. Inni wajjahtu wajhiya. Karat keudeh. Sampai trok bak bismillah. Ia aneuk muda bunoe nyan, watèe ibaca Fatihah, oh, iftitah, teuingat ni. Iftitah peue rayeuk su, peue beuet su tabaca. Nyoe cukup baca berarti kusetel. Ladôm rayeuk, ladôm céh. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira. Subhanallah. Jadi likot hai dijeuet protes. Meunyoe ipeugah, hai jih iftitah beurayeuk su. Kana rayeuk. Iftitah beuet su, ya beuet pih na. Jadi dia kombinasikan, watèe baca kombinasi di dumpeue na. Trok bak baca Fatihah. Nyak ureueng hana jiteupeue. Mulai di jih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahma-, arah, arah wong tu jih. Nirrahim. Maliki yaumiddin. Middin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ikheun lé awak nyoe seumayang dikeue, ikèe kuak woe meuteumé hana can seumayang. Nyoe watèe model-model meunan mim dok. Sampai habéh seumayang na keurija awak nyoe likot. Im cukée-cukée putar lheueh keudeh, bèk ka peuteun jubé uteuk. Nyoe dah ni ka habéh, ka habéh, ka peuteun, ka peuteun, ka peuteun. Lalu nyan dengan seumayang. Sampai assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Ikheun lé Teungku Imum, alhamdulillah, kèe keujeuet geudoe imum rupanya. Kapah. Rupanya ilikot pancéng. Teungku Imum, doa dua krek. Ka lom, ka keuteuke lom. Ah, jih hana peue. Iji peuté ideuem, iji bèk peugah jih hanjeuet meudoa. Sabab kan le peuté-peuté hanjeuet meudoa ka ramé. Kan nyoe peuté jeuet meudoa. Tapi hanjeuet iji. Meudoa jeuet bak jih, tapi jih hanjeuet doa. Karena bak peuteun peucen, ileueng nyoe jaroe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nyan toh hanjeuet dan mana SD jeuet. A'udzubillah, bismillah, barang kata jeuet. Oh, lheueh nyan jeuet. Mulai itu, alhamdulillah. Allah. Ilikot. Amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah. Allah. Amin ya Allah, amin ya Allah, amin. Ijih hana kuteupeu-teupeu ka teuingat ih. Kadang-kadang teuingat ih jih ka, Allah, ya Allah, teuingat ih keu gempa. Amin ilikot, amin ilikot. Maka jih gempa dah nyoe. Nyoe maksud jih bèk sampai keujadian, Umi. Watèe lôn peugah meunoe kon keu barang gapeue, Umi, bèk sang-sang tuloe rekayasa. Meunyoe sempat keujadian nyang lagèe nyan. Makanya Teungku Imum, na gurèe-gurèe geutanyoe dari dayah-dayah. Tabimbing mereka. Tapi, karena sistem di Aceh model pupèe-pupèe. Payah that Teungku maju di Aceh. Payah. Nyang meusti lôn, lôn phon Teungku Imum inoe. Lôn Teungku inoe di gampông nyoe, lôn sidroe. Lôn sidroe tu. Tahu-tahu na Teungku laén. Nyang ilôn ka meulhèe hana teunang. Beureukat ureuëng meuninggai, droe kudong, Samadiyah, droe kubaca doa, droe kudong purung. Nyan kana teungku nyan, tak geuyue bak jih, ka hana amplop keu lé nyoe. Nyan kan pikeran nyoe. Arti jih peue, na sifeuet-sifeuet dengki, sifeuet di mana bék na manok agam laén nyang ku-uek, cit manok agam nyoe mantong. Maka jih han maju tanyoe. Meuseu lôn seumeubeuet, malah tinggai seumeubeuet teungku laén, watée ipupah surah, peugah teuk, "Ka deungoe that kah teungku nyan, nyoe teungku nyoe ka deungoe." Peuphép gob. Jadi watée keuneuk maju tanyoe, ipeuphép lilom. Payah maju. Jadi neukalon di Jakarta. Di Jakarta meubismillah hana geuroi kheun. Ghairil maghdubi waladdallin. Jeuet cit gus peunoh-peunoh, gus awaknyan, ulama awaknyan. Padahai meufatihah hana roh. I Aceh kok malém-malém kok carông-carông ureuëng. Pakon watée ineuk beudôh model peuphép-peuphép geutanyoe. Bék meunan. Na aneuk dayah nyang muda-muda, ha, kerahkan mereka. Tapeugah, nyak, nyoe nyang muda-muda beukompak kon bak mulod mantong, lheueh mulod jak u meulasah mandum. Di barisan depan kita harapkan, kamoe ureuëng tuha mengharapkan kepada pemuda, ngon awak kah teudong agama, ngon awak kah gét gampông, dang ikeue mandum. Hei nyang na yak beuet, awaknyan nyang azan, kok hayeue gampông, coba dilatih. Jeuet. Óh lheueh nyan nyang baca seulaweuet laén, óh lheueh nyan nyang imum beuna dua lhée droe. Peureulée imum, nyoe imum neutamah. Na goe asèe-asèe gampông neucui, cui beu-beu teumpat nyan, jok nyan pat ka wakil imum. Alias kah pembantu imum. Beuna peuet-peuet droe lam simalam ju hana masalah. Sabab tanyoe peureulée, deuh peureulée. Watée na ureuëng meuninggai, nyoe meuninggai sigoe minggu sidroe, hana meudalée. Siuroe limong droe ureuëng meuninggai, pat teungku? Barô keuneuk jak Teungku Imum. Inna lillahi. Jak jalong. Geutanyoe lé hon nyang Teungku Imum. Idéh ka lheueh inna lillahi, tanyoe keuneuk jak keudéh, rupanya idéh pih inna lillahi, kujak keudéh. Mang Teungku Imum ka na awai idéh, idéh han bayeue kupi keu kèe, idéh sering bayeue kupi, kujak keudéh. Meusti jih bèk keujadian meunan lah. Beuleu Teungku Imum sidroe jak keudéh, sidroe jak keudéh, sidroe jak keudéh. Mandum aman, le ureuëng ilmu, ureuëng ahli ilmu ramé, manfaatkan mereka supaya udép gampông geutanyoe. Watée seumeubeuet pih lagée nyan, watée geupeugah peungumuman di gampông. Peungumuman, malam nyoe tanyoe na peungajian. Dak jeuet peungumuman hana payah lé, Teungku. Tiep malam tapeugah peungumuman beuet. Coba tanyakan pada diri pribadi kita, emangnya kita mualaf? Geutanyoe barô tamong Islam. Kan tanyoe bak lahé kon memang ureuëng Islam. Apa kita tidak tahu? Atau memang kita pura-pura tidak tahu bahwa pengajian itu tuntutan jih wajéb? Nyan fardhu ain, jak beuet. Jadi, mandum tanyoe sadar diri. Droe teuh. Umpamanya kamoe ureuëng-ureuëng agam, enteuk malam na beuet, tawoe bak awai jak. Tawoe bak awai enteuk malam na beuet. Bak awai tawoe tamanoe-manoe tasiap-siap baju, bék preh geuumum lah malée tanyoe hadir jumlah sah sangko indah mi meutuwah. Tapakeklah huköm agama Allah, neupakek huköm Islam mi meutuwah. Droeneuh watée neukalon huköm Islam siblah mata kan, sang-sang ka hana meuyum that iéleumé Allah mi. Watée neukalon siblah mata ateueh huköm Allah, nyan deuh peunghinaan teuhadab huköm Islam. Apabila geutanyoe ka tapeuhina agama Allah, nyoe bék neupreh mi meutuwah, pasti keuhinaan tersebut akan dikembalikan oleh Allah keupada geutanyoe. Tanyoe taanggap hina agama Allah, keuhinaan nyan geupulang bak geutanyoe. Neukalon mi meutuwah. Lôn keuneuk ceurita Abu Lahab. Neuturi Abu Lahab? Neuturi Abu Lahab? Neuturi Abu Lahab? Abu Lahab neuturi. Kiban lé den deungon dawa. Leng jaroe teubaca doa ngon dewa, "Auzubillah." Abu Lahab neuturi. Abu Lahab neuturi. Kadang di rumoh Abu Lahab tu, mau? Ni jaweueb lah. Abu Lahab sering tadeungoe mi meutuwah adalah sidroe tokoh kafé nyang memang menentang kebenaran daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiep uroe geupeugah keu Nabi Muhammad. Na nyang pernah geupeulok Nabi sigoe. Nabi watée geuwoe mi'raj, geujak peugah bak gobnyan, "Lôn beuklam lôn ék u langét. Lôn ék u langét, lôn meurumpok ngon Allah. Lôn teumé eu syeuruga. Lôn teumé eu neuraka." Abu Lahab kok icah ka nyoe. Nyoe. Oh. Meunan. Sidroe sagai tadi. Sidroe lôn lôn ék. Dan meudeh meunoe, bék bak lôn sidroe tapeugah. Man bak soe cit, tapreh lé nyoe tian, lôn ka peusapat ureuëng jih bah. Ku peusapat ureuëng, watée ureuëng ka ramé ni tapeugah. Sabab meunyoe bak lôn sidroe tu payah lah, hana saksi kan, pernyataan nyoe kan hana saksi. Jadi lôn ku peusapat lé ureuëng ka jai, enteuk tapeugah di sidroe tu, nyan di Abu Lahab. Lheueh peusapat ureuëng mandum, geuék Nabi ateueh aneuk batée geuceurita teuk. Lôn beuklam lôn ék u langét, lôn nyang meurumpok ngon Tuhan. Teungoh geupeugah-peugah lé Nabi, iplueng Abu Lahab jak woe. Ka deungoe ju, ka deungoe ju nyang teungoh ipeungeut keu nyan. Nyan dum brok Abu Lahab nyan. Ka, watée masa keuneuk prang Badar, neukheun lé Nabi geutanyoe, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam bak pasukan, "Tanyoe ubena persediaan makanan nyoe ba mandum, supaya teuntra-teuntra tanyoe bék na nyang leumoh dan beuteuga-teuga. Tanyoe teuntra hana ramé, tanyoe cuma 313 droe sagai nyang keuneuk tahadapi 1000 droe lawan." Idéh geukomando lé Abu Lahab, Abu Jahal, Utbah, Syaibah, Abu Sufyan, ramé peutokoh awaknyan. Geukheun lé Abu Lahab, "Bina pasukan mandum tempur kepada Lembah Badar. Semuanya serbu!" Beurangkat pasukan mandum. Lahab hana ijak inoe idong. Gob hana iteupeue nyan, ibeurangkat mandum. Ipike roh bak Abu Lahab. Rupanya troh keudeh mim dua, yang berbahagia, ketika pasukan Abu Lahab, pasukan kafé blah noe, pasukan Nabi blah noe. Gohlom meusapat mim dua, karena phon kan prang duel, prang dua lawan satu lawan satu. Blah noe satu lawan satu, watée ka geukomando untuk prang serbu, baru tamong lam kawasan meucang-cang teuk peudeueng. Jadi, di Abu Sufyan lisek. Abu Sufyan geukalon nyoe lam jamaah tanyoe hana deuh Abu Lahab nyoe. Hayeue berarti geuh nyan lé geukrah awak nyoe hana geujak droe geuh. Oh, meunan. Abu Sufyan geudong di sampéng. Nyang geukalon peristiwa muprang antara pasukan kafé ngon pasukan Nabi Muhammad, watée ka toe, crang cring, crang cring, hana teutusoe poh, maté keudroe dum kafé. Nyang meunan geubantu lé Allah lewat teuntra-teuntra Allah. Abu Sufyan ya geuh, teuingat keu Abu Sufyan, "Nyoe meunyoe kutamong kée-kée cang. Wak woe kée nasib. Kée pih wak woe kupeuselamat droe, karena Lahab pih hana ijak nyoe. Jih mangat that seulamat droe, kée keunjeuet kupeuselamat droe." Jak woe that Abu Sufyan. Abu Sufyan, kira-kira gobnyan geukira meunoe, "Nyoe kuwak woe bubek iteupeue lé Abu Lahab." Abu Lahab, hinoe Ka'bah. Ha, hinoe. Hinoe na apa, Rukun Yamani, hinoe blah noe na Hijir Ismail, nyang tanyoe geuwét-wét Abu Lahab. "Ék meunang awak nyoe, ék meunang awak nyoe, padahai meunyoe makanan seb, makanan seb, tapi awak nyoe ka ijak mandum. Ék meunang, nyoe meunyoe teukeudi hana meunang, malée that droe ku ngon Muhammad. Sabab ka lheueh kupeugah, hai dok tahan ku ikot nyang pép-pép sidroe." Teungoh pép-pép nyan, tiba-tiba trok geuwoe Abu Sufyan. Geuwoe Abu Sufyan geumeundap-meundap, bubek meurumpok ngon Abu Lahab. Deuh geu-eu lé Abu Lahab. Ban deuh geu-eu Abu Sufyan, "Sufyan! Keunoe!" Kheun lé Abu Sufyan, "Keu apa lo? Kukira ban cara bék meurumpok ngon kong nyoe meurumpok di rupanya. Teuneuk gésé, jadi gésé kiban cara lah tawoe bri." Watée ka toe geutanyong lé Abu Lahab, "Sufyan, pane kawoe?" "Kheun awak lôn bunoe kan nyang prang ngon pasukan Muhammad." "Man keu jih awai jak kawoe kah?" Meunoe Abu Lahab. "Seubeuna jih droe ku kan, beu-o kuceurita bak droeneuh, sabab droeneuh han patéh." "Peue teuma na keujadian?" "Meunoe Abu Lahab ka. Idok ngon mata dua ku ngieng ka. Blah noe teuntra geutanyoe, blah noe teuntra Muhammad. Watée meusapat meunoe, toe gohlom itamong dalam nyoe, gohlom meucang-cang, gohlom sabu, barô toe. Tiba-tiba, pasukan tanyoe putôh takue meutumpôk-tumpôk lagée simeuk meugang. Kée ku ngieng keudroe ku." Kheun lé Abu Lahab, "Peue teuma ka kapeugah nyan?" Nyang ka, ilôn ka yakin ku nyoe kupeugah pasti han patéh. Kon jih ka cerita, jih ka cerita ulang. Geutamah lom lé Abu Sufyan. "Kop gawat, duku guda ipe." Kheun lé Abu Lahab, "Hai bangai hai, kée ka tuha gohlom peureunah ku guda ipe. Peue ka kapeugah?" "Guda Abu Lahab ipe. Na pasukan beurjubah putéh ateueh guda ngon seureuban, muka hana deuh. Nyan jipo lam teuntra geutanyoe ka. Teuntra tanyoe putôh takue, putôh badan, putôh jaroe, meutumpôk maté dum teuntra tanyoe." Kheun lé Abu Lahab, "Man teuntra Muhammad?" "Aman." Ka kadang mulai Muhammad, ya. Nyang keuinam payah that Abu Lahab, "Neujak droen lé keudeh lé." Kheun lé Abu Lahab, "Mai kah kupeue kawoe, kupeue kawoe." "Meunyoe hana kuwoe kée-kée ka itumpôk ideh. Maka jih kée kuwoe. Mai keupeue jih hana kalawan?" "Ilôn kuwoe, hai Abu Lahab, ku-eu droeneuh hana lam rombongan. Berarti droeneuh neupeuleupah awak kée, neupeuseulamat droeneuh. Mai kée kan jeuet kupeuseulamat droe ku." Teungoh meudawa-meudawa nyan, tiba-tiba na salah sidroe sahabat Rasulullah nyang ka geutamong Islam. Ka geutamong Islam, namun karena kloter pertama yang masuk Islam itu dari kalangan miskin dan lemah. Mereka tidak punya keturunan yang kuat, makanya mesti disembunyikan. Isom droe, isom droe, bék iteupeue lé Abu Jahal, Abu Sufyan, Abu Lahab, bék iteupeue bahwa awak nyoe ka Islam. Isom droe nyang beunama Abu Rafiq. Abu Rafiq geuwoe ngon ngon geuh, ngon ngon dua geuwoe. Teungoh geuwoe, geukheun lé Abu Rafiq, "Hai, ipat na Abu Lahab ngon Abu Sufyan ipat, peue peugah?" Geukheun lé Abu Rafiq meunoe, "Tajak keunan, ya?" "Bék." Apa teuh lôn bék kajak? I Lahab nyan, nyang beutôi salah bak jih. Meunyoe salah, ipoh teuh. Bék tajak. Mata hana turi Lahab. Kon tajak lé, sang serius that, pembahasan nyan serius that. Jak teuh, watée trok keunan, hinoe Abu Lahab, hinoe Abu Sufyan. Abu Sufyan deungoe geupeugah masalah guda po, ipo peudeueng, i guda po, ipo, deuh geudeungoe lé Abu Rafiq. Geukheun lé Abu Rafiq, "Guda ipo po? Nyan guda malaikat Jibril. Itreun memang nyang geuyue treun lé Allah, geuyue bantu pasukan Muhammad." Tuwoe nyang keuceplosan keunoe nyoe, geuteupeue ju lé i Lahab. Soe po ka peugah? Ata Jibril lah. Jibril nèk ku pam geupeuduek sigoe. Ikheun lé ngon Abu Rafiq, ngon ka lheueh kupeugah kubi jak. Hana gata i Lahab kan? Buet trai kah? Geukheun lé Abu Lahab. Ureueng aja kah? Barakon ka som-som ka peugah bak lôn hana ka ikot ajaran i Muhammad. Pat ka teupeue nyan malaikat Jibril? Pat ka teupeue nyan teuntra Allah? Meunyoe kon awai dilée kah ka som-som bak lôn ka ikot ajaran i Muhammad. Kheun lé Abu Rafiq, ilôn adak beuneupoh padum goe teuk teutap kupeugah keubeunaran. Karena kebenaran itu hak mutlak milik Allah yang wajib saya sampaikan apapun resiko yang datang kepada saya. Itu adalah tentaranya Allah yang dikirim melalui malaikat Jibril untuk membantu tentaranya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ipeuduek teuk lé Lahab muka Abu Rafiq, timbal balek ipeuduek brat keumong. Geukheun lé ngon Abu Rafiq, "Lahab, bék lé kapo, bék lé kapo." "Keudeh! Kuhambo kakah neuk. Tamong ajaran Muhammad. Ajaran nenek moyang kita itu bagaimana kalau kalian ikut kepada Muhammad?" Ipoh sabe-sabe. Geupike lé ngon Abu Rafiq, "Nyoe i Lahab payah tabi ubat." Teungoh geuwét-wét nan digeu teuk lat dua lhée, lat ubé noe, geucok lat nyan. "Lahab, ka seb." "Hana seb." Pam geupeuduek keunong i Lahab tanyoe. Meutumpok i Lahab likot. Iteubiet bintang mantong bak muka geuh. Ka? Geubeudôh Abu Rafiq. Abu Sufyan geunonton. Ikheun lé Abu Lahab, "Ka Sufyan ka nonton? Ka nonton? Hana ka teupeue nyang iteubiet bintang keu kujai nyoe?" Kheun lé Abu Sufyan, "Man kiban cara keuneuk bantu?" "Peue kiban cara bantu? Awaknyan dua masa kée sidroe, kah na keubantu lôn?" "Droeneuh payah Abu Lahab. Lôn dari bunoe ka keuneuk hambo droeneuh kan, tapi han kuteujeuet ka, kai hambo lé jih ka keujeuet si." Kheun lé Abu Sufyan. "Sabab droeneuh ata droeneuh hana beutôi, ata gob peugah salah." "Kah Abu Rafiq, dua keuh kajak woe ju keudeh. Sufyan, kacok lôn kapuwoe siat, ka leumoh nyoe ka mumang," kheun lé Abu Lahab. Geukheun lé Abu Sufyan. Abu Sufyan keuseumpatan. Nyan watée lagée nyan kan ka deuh, peureulée keu kée kan. Nyang bunoe pép-pép ka kheun kée barang kapeue, kheun kée barang kapeue, nyang inoe bak soe ka lakée bantu. Kheun Abu Sufyan teuk tapeugah lom kapuwoe lôn lé nyoe brat that mumang ku. Bintang meutamah le ju-ju teubiet nyoe. Geucok lé Abu Sufyan, geugapit meunoe geupuwoe. Trok u rumoh Abu Lahab, geutôp-tôp pintoe lé Abu Sufyan. Teuingat geupeurumoh Abu Lahab. Keujeuet lagée ureuëng gabuk geutôp-tôp pintoe. Soe nyan? Soe nyan? Tabuka beutajam bacut, suami gata musibah. Barang kapo peurumoh. Barang kapo peurumoh. Meunyoe tadeungoe lakoe teuh musibah, beubrok that jih lakoe, teutap seudeh tanyoe sayang kan. Geuplueng laju dari bak dapu peurumoh Abu Lahab, geujak buka pintoe. Watée geukalon Abu Lahab ka geugapit meunan lé Abu Sufyan, ulée ka keumong inoe ubé daya. Kheun lé peurumoh Abu Lahab, "Suami lôn, ya sayang that suami lôn, soe po?" Iteupeue lé awak nyoe ideh bunoe. Mamboh gantang bak ulée nyoe pane. Nyang peurumoh-peurumoh model nyan can. Maka jih geutanyoe agam kan. Meuseu tateubiet u luwa, i luwa ka na masalah. Na ureuëng ipeudrop, na ureuëng meujudi, na karu ngon geuchik. Tanyoe agam kan tateupeue peusoalan nyan kan? Tanyoe tawoe u rumoh hana payah ceurita bak peurumoh tadi. Hana payah. Bék teurlampau jujur that suami keudeh. Watée woe peurumoh ka teungeut, na pugoe lom. Mai tabeudôh lé, tabeudôh lé. Mampu neupugoe lôn teungoh-teungoh malam. Ideh meunasah kok gawat keujadian. Nyang model agam-agam hana jikeubut nyan. Hana payah peugah tadi bak ureuëng inong, sabab ureuëng inong jih lagée teuka ung geurusong bak iku asée. Hana payah tayue umum, ya umum keudroe, saboh gampông jiteupeue lé gob. Hana jikeubut nyan. Singoh watée kameupaloe tanyoe agam i luwa, gara-gara tamé-mé haba, iteupeue lé gob, ipreh lakoe geutanyoe i luwa, ikheun lé gob, "Ka peue jih lé mé-mé haba ka? Masalah kèe dumpeue takém nata mata boh nyang kèe peugah." Puam, isoh lé gob, ka keumah haba. Woe lakoe rumoh, iteng lé peurumoh, "Pakon haba?" "Ngon lé kupeugah malam nyan, dek kupeugah bak kah, bèk kapeugah bak gob, nyang peugah bak gob kah nyang teupeue kèe." Ikheun lé peurumoh, "Nyang keu droen bèk galak that mé-mé haba." Padahai jih nyang model-model inong hana jeuet, hana pat pakèk nyan. Lagèe inong i Lahab meunan. Tamong di Abu Lahab, tamong lé Abu Sufyan, geupeuduek lé inan ateueh kursi. I peurumoh Abu Lahab, itumpang geuieng. "Sayang droeneuh, beureukan beuhe that droeneuh, neuteuntang Muhammad, ubé na pasukan Muhammad teuntang. Oh, neujak seutôt Muhammad, neujak poh, uroe nyoe hana neujak seutôt, tapi droeneuh seutôt gob, ipoh lé gob." Nyan peurumoh-peurumoh model. "Pi sayang, nyoe boh-boh gantang hanjeuet tatagun, keupeue neuboh." Kheun lé Abu Lahab, "Tiga teuk kheun boh gantang kutampa keuh." Kacok ju andok-andok ka teuôm that. Jak peurumoh Abu Lahab geucok ija andok geuteuôm. Teuôm, basa Aceh teuôm kon tumbok, kon. Peue cit? Pakai nafas buatan supaya menghangatkan ija andok. Teuôm. Peuduek nyoe. Watée geupeuduek, kheun lé Abu Lahab, "Sakét!" "Kon meunoe cara jih, beureukan na sakét goe." "Ka, nyang keu tanyoe neuyue meunoe, kalau kububuet nyoe pih salah bak droeneuh." "Ka kompres, kompres, pakai ie tutong, pakai ie tutong." Peuduek i peurumoh Abu Lahab ie tutong. Lheueh cok ie tutong, cok ie kompres, peuduek lom nan. "Aduh, sakét that-that, sakét that-that. Pinah, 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 pinah." Nyoe salah, jih salah. Jinoe pulang. Hana kuteupeue lé. Ka peugah bak aneuk tanyoe mantong ka yue minta ubat bak apotek siat, ubat yang bisa meredakan bengkak. Ikheun lé aneuk miet, hana ibuka apotek uroe Minggu. Pokoknya ijak tamasya tu. Geuéh lah Abu Lahab nan. Lam geuéh meukok kreut, meukok kreut, meukok kreut, meukok kreut. Sakét that-that mi meutuah nyan. Ijo, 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 ijo. Sampai malam. Watée malam ipeuék tijok seuuem. Nyoe neudeungoe babeh mi meutuah. Bék leupah that tahina agama Allah nyang neukalon teugeuneuek adeueb lé Allah. Padahai cuma tiga teupuk ngon kayée bunoe kan. Neuingat sejarah nyoe. Malam ipeuék tijok seuuem Abu Lahab, meutot-tot tuboh geuh. Geuhôi peurumoh, "Sijuek that lôn." Geulimbot kon. Geuwa droe-droe geuh han gadôh cit sijuek nyan. Sampai singoh beungoh, demam, iék demam tinggi, bu han leupah lé. Han leupah lé ka meuuroe, uroe, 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 bloe teuk ubat-ubat laén bak apotek, jak menteri-menteri, jak peuubat. Namun han jeuet keu ubat. Han jeuet keu ubat, neukalon teuka beungéh Allah. Sehingga berlarutlah penyakit Abu Lahab meuuroe-uroe, meuminggu, meubuleuen. Watée trok bak masa mi meutuah, beungkak nyan lagée tumut. Nauzubillah, ya Allah, Tuhanku, peusoh, nauzubillah, kok ya teuh. Lagée tumut raya, mirah, beureutoh mi meutuah. Kiban cara, hana teunoh bayang ya. Bée ngon bée boh drin mangat that bée nyan. Kok peudah bée. Teungoh malam lom. Ka, aneuk Abu Lahab teungoh teungeut. Icôm teuk bée, ipeurasa-peurasa lé aneuk Abu Lahab, peue bée boh drin brok peue nyoe. Baroe na tabloe boh drin ka abéh, peue brok kulét nyan nyoe bée nyoe. Tapi ho treb brat ju-ju bée. "Mamak, peue bée mamak nyoe brat that-that?" "Hai, sakét ayah kah bak ulée, ka beureutoh, iteubiet nanoh, iteubiet darah, aduh, ya Allah, bée hanjeuet meuingat pih." Kheun lé aneuk Abu Lahab, "Nyoe mak, meunyoe bée nyoe aju-aju bée nyoe kan hanjeuet taéh nyoe. Meukiban tapeugah nyan yah keuh, mak, neucok ayah neupeuteubiet lé u luwa, ilôn keuneuk éh." Nyan troh masa nyan ayah beuh neupreh, neupreh masa nyan. Hana yum tanyoe seorang ayah. Maka jih dari bak geutanyoe keuh tapeudeuh agama bak aneuk. Beubeungéh aneuk geutanyoe, agama tatanom. Bubarang keupeue jeuet jihina, jiteunak, dikasari oleh anak dan isteri, tetap fondasi geutanyoe kepada agama. Tanamkan agama dalam keluarga. Ikheun lé aneuk, "Mak, neupeuteubiet keudeh ayah lôn keuneuk éh." Geucok kursi roda, geutulak lé inong Abu Lahab, "Ayah neuduek luwa saboh, aneuk ineuk éh." Nyan weueh that tanyoe seorang ayah. Adum Abu Lahab nyang dub nan bingkeng geuklik inan bak kursi. Meunoe keujadian lôn, rumoh ata lôn peugét, inong nyan nyang jeuet keu peurumoh lôn, lôn meunikah. Lheueh lôn meunikah, óh lheueh nyan na aneuk miet, aneuk miet nyan aneuk lôn, tapi awaknyan hana eu lôn dikala lôn lagée nyoe. Karena menghina Islam kan, óh lheueh nyan sampai singoh beungoh Abu Lahab i luwa ka tuwoe peutamong. Na tanyoe model meunan. Ka i luwa nyan sampai beungoh, keuleubot keunong joju peunyakét brat joju, brat joju. Leumoh, pijot, makanan han ék, badan irut. Trok 3 minggu, singkat mantong lôn peugah mi meutuwah, maté Abu Lahab. Watée ka maté Abu Lahab, badan nyoe ka mulat, ka brok. Kheun keuluwarga, Nyoe hai tapeulaku keudroe teuh bèe brat that. Makiban cara neujok bak awak gampông tadi. Jak awak nyoe ya peugah bak awak gampông, ya bak keuchik, bak dusun, sekdes kan, peugah. Rupanya gampông pih ka gèt that tanda awaknyan. Toh maté, yah kah. U meulasah meusigoe hana jak. Nyoe uroe nyoe kani sumanoe, keh udeb bako. Tapeugah pengumuman hana cit troh nyan. Nyang carông geuduek bak keudè geupeugah awak kèe hana beutôi buet, awak kèe hana beutôi buet. Dumpeue hana beutôi, nyang beutôi keu gobnyan nyan meusigoe tan deuh meulasah. Nyoe kan ka maté, ka yue jok awak kèe hana that jan. Ka peulaku keudroe keuh. Woe keuluwarga Abu Lahab, awak gampông hai tem sabab yah tanyoe gèt that akai. Udeb geukon masalah gob sabe-sabe nyan, itanda rupanya hai tem ban cara musyawarah lah keuluwarga, tapeulaku keudroe jeuet, kèe udeb, khép that. Keuleubut beudôh lah konco CS-nya Abu Lahab, jak peugah bak ngon nyang dukong-dukong gobnyan. Hai, tabantu Lahab, ya. Meugiban cara? Cara tamita, bèk lé hinan. Nyoe ka mulai brok, ka abéh leumbam dum badan. Ka lhèe uroe ka hinan ka titik. Kiban cara tapeugèt? Beudôh lah ngon-ngon Abu Lahab yoh masa udeb. Iku huruk mi meutuwah. Iku huruk, icok jeunazah Abu Lahab isumpom u luwa mi meutuwah. Kiban cara ineuk peutamong lam liang lahat, icok neuk batèe sineuk neuk sapo mi meutuwah. Icok meuisumpom teuk, izom ateueh tuboh Abu Lahab jeunazah. Sineuk ibalek, ibalek, ramé-ramé rhom ngon neuk batèe mi meutuwah sampai rhot lam liang lahat, óh lheueh nyan jitimbun deungon jarak nyang jiôh ngon neuk batèe sineuk neuk sapo. Nyang meunan akhé nyang cukup tragis keuhidupan Abu Lahab. Kenapa? Karena masa udeb kan geupeuhina agama Allah. Seolah-olah geukheun lé Allah, meunan kapeuhina agama lôn, ah. Ka eu watèe kupeubalek keuhinaan nyang watèe kah beuh, dari udeb sampai maté keuh, sampai jeuet keu seujarah keuhinaan Abu Lahab. Maka jeuet neukalon agama beuseunang. Inilah yang dianjurkan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mi meutuwah, apapun yang terdapat dalam rumah tangga, mengadulah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Dumpeue. Makanya ada kalimat yang diajarkan oleh Rasulullah, di mana kalimat tersebut teuh takalon paneuk, paneuk, tapi fungsinya luar biasa. Fungsi daripada kalimat sikrek nyan, ka, yaitu kalimat istighfar. Tetapi mi, taduek malam, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Nabi geutanyoe nyang mulia bukan manusia pendosa, nauzubillah. Nabi geutanyoe. Tapi dalam riwayat diceritakan, Nabi Muhammad bertaubat kepada Allah dalam sehari semalam 100 goe. Taubat Nabi, taubat lisan dengan mengucap istighfar. Sabe astagfirullahalazim, astagfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Sabe-sabe nyan mi meutuwah. Pertanyaannya, Nabi bukan manusia pendosa. Bahkan wajib maksum daripada dosa. Hanjeuet na dosa bak Nabi. Tapi senantiasa bertaubat. Geutanyoe manusia tempat iduek desya. Silap, lupa, bahkan selalu dalam dosa. Sudahkah kita bertaubat di jalan Allah? Tanyoe watèe taneuk taubat, meuri geuhon tuboh. Contoh, tuboh meunyoe ka geuhon, meunyoe iazan di masjid, diazan di meunasah, leubeh-leubeh suboh. As-salatu khairum minan naum. Tanyoe deuh tadeungoe di rumoh, deuh tadeungoe su azan suboh. Tabalek keunoe, satu, tabalek lom keunoe. Peue kheun, seupri, sarong bantai, nyan maken suboh jih, asai ka teupèh ngon mingkok leupie nyan. Mangat that. Meunyoe kira-kira ka gadôh leupie, tabalek lom keunoe. Sehingga watèe tableuet sigoe ka poh 9 meu'oh. Singoh idéng lé gob, hana neubeudôh suboh bunoe nyoe. Seubeunarnya keuneuk beudôh, tapi kan geuhon that sang tuboh. Wahai kubeudôh. Ikheun lé gob, igeunteun lé Iblih. Ingat nyan imat nyan. Igeunteun lé Iblih. Saboh uroe majelis taklim ibu-ibu juga demikian. "Bu, yuk kita ke pengajian, Bu." "Badan sang krang uroe nyoe. Hai kujak." Neujak droeneuh. Nyan meunyoe badan ka mulai geuhon bak teumpat gét, berarti badan droeneuh igeunteun lé Iblih. Peurumoh pih kab. Lakoe igeunteun lé Iblih, peurumoh igeunteun lé Iblih. Singoh di hadapan Allah geuhôi lakoe ngon peurumoh. Lakoe keunoe. Kah peurumoh keunoe. Pakon hana ka seumayang suboh? Nyang keu ipeugah lé awak nyoe igeunteun lé Iblih. Mai kah pakon hana kajak beuet? Nyang keu peurumoh kah kan? Kah pakon hana kajak beuet? Mai peugah awak nyoe di gampông nyan di igeunteun lé Iblih. Geuhon badan. Nyoe watèe tapeugah nyan, Iblih di idong, inonton. Jih hana seumayang meudaleh lé keu kèe. Peurumoh jih hana jak beuet keu kèe lom. Dumpeue meudaleh keu kèe. Susah that jeuet keu Iblih memang. Padahai awaknyan droe Iblih keupeue meudaleh gét. Iprotes, Iblih kan seunang that tapeutudoh-tudoh keu jih. Mi, watée han ék taba tuboh nyoe bak teumpat ibadat, han ék tabeudôh teungoh malam untuk taibadat, geuhon tuboh, bék ilée tatudoh keu Iblih, bék tapeugah igeunteun lé Iblih. Peue cit? Ingatlah Ummi, dari masa remaja, dewasa, sehingga setelah menikah, padum ka umu, pernah tidak kita berbuat dosa? Tanyoe pernah tapeubuet desya bak Allah, nyang atra nyoe gohlom tataubat. Pakon beurani tapeugah gohlom tataubat? Karena syarat taubat itu tiga. Yang pertama, kembali daripada perbuatan durhaka. Yang kedua, menyesal hati dari perbuatan durhaka. Yang ketiga, berjanji tidak akan pernah mengulangi perbuatan durhaka. Lhée boh syarat taubat. Kalaupun hana lé takeurija, na nyang lhée boh nyoe. Teukeudi ceukat lé gob, ka akan pernah kapeubuet nyan, ju até. Artinya kita menyesal pernah berbuat dosa. Bék seunang, ladôm cerita masa lalu yang menyangkut dengan dosa, merasa bangga bahwa dia pernah tapeubuet nyoe, nyoe gohlom itamong dalam kategori taubat, mi meutuah yang berbahagia. Nyoe desya nyang pernah takeurija, gohlom tataubat, meukumat bak tuboh. Hari demi hari, demi minggu, buleuen, nyoe desya nyoe berkembang biak, raya bak tuboh sehingga memberatkan tuboh bak jalan ibadat. Untuk taubat leubeh-leubeh lom. Maka kata Rasulullah, biasakan olehmu membaca istighfar di mana saja kamu berada. Karena dengan kalimat istighfar nyoe dideungoe bupah that. Kalimat istighfar yang pertama menggambarkan bahwa kita manusia yang senantiasa membaca istighfar, bahwa kita mengakui bahwa geutanyoe nyoe adalah makhluk yang selalu dalam dosa. Itu yang pertama. Yang kedua, geutanyoe tateupeue droe teuh makhluk berdosa, makanya selalu membaca istighfar alasan meminta pengampunan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Talakée amphon bak Allah pernah tapeubuet desya. Maka jih dua boh makna iteubiet inan lam istighfar. Pertama, tanyoe na unsur menyesal. Tateupeue droe teuh desya. Yang kedua, tanyoe talakée amphon bak Allah Taala ngon kalimat nyan. Neukalon saboh riwayat mi meutuah. Awai mantong. Ingat kan nanti nyoe kan baru ipirang ujeuen, nyang keu nyoe baru mulai dakwah. Atau bunoe nanti nyang ceramah. Nyoe baru tamuli nyoe. Ni deungoe jibi uteuk. Jadi, dalam saboh riwayat kisah Imam Ahmad bin Hambal. Imam Ahmad bin Hambal adalah seorang ulama besar di nanggroe Baghdad. Jadi, suatu ketika, ketika lheueh sembahyang suboh, Imam Ahmad bin Hambal teuh neuduek teungoh neumeureutéb, terbayang kepada beliau kota Basrah. Kota Basrah. Ihôi hati Imam Ahmad. Lagée nyan lheueh sembahyang suboh geutreun geuh nyan. Geucok kawoe geubeurangkat ju bacut-bacut keudeh u kota Basrah, troh cok uroe keudeh. Troh kota Basrah paih cok uroe, paih lheueh iazan zuhur. Geutamong ju bak masjid di kota Basrah, geujak seumbahyang luho. Lheueh geuseumbahyang luho kareuna leulah, jiôh that peurjalanan, geupeureubah rhueng lah lam masjid Imam Ahmad. Di bileue masjid hana ituri nyan ulama besar, hana iteupeue. "Pak, Pak, Pak, bèk inoe neuéh, Pak." "Mampak cit?" "Ideh luwa, Pak, i luwa." Geuteubiet Imam Ahmad bin Hambal geuduek inan i luwa mim dua bak rinyeun. Lheueh geuduek inan leulah, geupeureubah rhueng bacut-bacut. Ieu lé bileue, "Pak, Pak, Pak, bèk inan." "Mampak cit?" "I dalam hanjeuet, ma inoe hanjeuet." Ideh. Watèe geukalon lé Imam Ahmad, jih jalan. Peue yue éh lôn bak jalan. Tapi beliau tidak, hana egois, bukan mentang-mentang ulama, geujak beudôh, "Hai, pakon hanjeuet taéh lam masjid? Na katuri lôn ulama besar nyang di Baghdad. Na kateupeue kah? Ka hanjeuet taéh lam masjid. Ubena huköm uroe nyoe berlaku huköm bak lôn lam kitab lôn karang." Tapi hana lagèe nyan, mim tuah. Geubeudôh ngon ikhlas até, geuteubiet geujak-jak bak jalan keudroe. Teumpat éh pih tan. Ikalon lé sidroe peumuda mim tuah. Ikalon bapak nyoe sayang, disangka ureueng daerah nyoe. Ijak ju peumuda nyan jak bi saleuem, "Assalamualaikum, Pak." "Waalaikumsalam." "Pak, lôn kalon sang leulah that." "Nyoe, nyoe, lôn leulah keuneuk istirahat, bunoe bak masjid. Yue teubiet lôn u luwa. Ka lôn teubiet u luwa, lôn pike jeuet éh bak rinyeun. Teunyata ikheun lé bileue keudeh. Berarti keunoe yue jak bak jalan." "Oh, meunoe mantong, Pak. Lôn, Pak, kan na keudè, Pak. Na keudè, tapiôh bak keudè lôn jih, Pak, taistirahat." Kalau si pemuda ini tidak keberatan, ya bolehlah. untuk sekedar istirahat. Icok lé sidroe pemuda nyoe, ulama besar, ipuwoe teuk bak keudè jih. Ipeuduek, iboh teh hangat saboh glah, ipeuduek ruti lam cupé dua boh. Ikheun lé aneuk muda nyoe, "Teungku, neujieb ié teh, neupajoh ruti, enteuk meunyoe memang ka teungeut neuh that, hék, neuéh ju inan." Geukheun lé Imam Ahmad, "Mai droeneuh, lôn pat lôn keureuja ilèe. Lôn keureuja ilèe, lôn sambong buet gohlom seuleusai." Oh, jeuet. Jadi Imam Ahmad cara geuduek nyan hana geuteumé jieb teh nyan. Ruti han geureumpok pajoh. Geukalon lah geurak-geurik si pemuda bunoe. Icok empang, empang tupông ya, karena kan profesinya kan pembuat roti kan. Jikoh ulèe empang, iplè tupông lam beulidi. Muphom beulidi? Neujaweueb lah. Beulidi, ayan teumpat nyan. Watèe geuplè tupông nyan, babah aneuk muda nyoe mèt-mèt, mèt-mèt, mèt-mèt kan. Itu menjadi peukheun saboh perhatian yang memang fokus oleh Imam Ahmad bin Hambal. Peue jeuet mèt-mèt babah aneuk muda nyan. Peurati tapi. Lheueh geuplè tupông lam beulidi, geupinah empang, geuramah lah geulawok tupông lam beulidi bunoe. Babah aneuk muda nyan mèt-mèt lom. Han ék lé geutheun Imam Ahmad bin Hambal geubeudôh. "Hai aneuk muda, aneuk muda, lôn tanyong bacut jeuet?" "Oh, jeuet, jeuet, Teungku, tanyong peue, Teungku?" "Lôn kalon dari phon tacok tupông taplè lam beulidi, babah gata mèt-mèt. Óh lheueh nyan taramah tupông lam beulidi, babah gata mèt-mèt. Lôn peureulèe keuneuk teupeue, peue atra tabaca?" "Oh, nyan, Pak, lôn baca istighfar, Pak, sabe-sabe." "Sabe tabaca istighfar? Pajan ka tameulai baca nyan?" "Dari ubit-ubit, Pak, jameun. Kamoe geudidik lé ureueng syik kamoe, geupeugah, 'Senantiasalah kalian selalu mengucapkan, membaca kalimat istighfar. Itu dapat mendekatkan hati kalian kepada Allah.' Apabila ini menjadi rutinitas, ya, kalian bacakan setiap dalam kehidupan kalian, kapan pun kalian meminta, memohon pertolongan, dan apa pun permintaan kalian, pasti dikabulkan Allah. Itu ajaran dari orang tua kami, Pak." "Oh, meunan. Pemuda nyoe padum ka umu?" "Lôn, Pak, leubeh kureueng 38 thon, Pak." "Artinya sudah 38 tahun kebiasaan ini kamu lakukan?" "Benar, Pak. 38 thon ka lôn baca istighfar, Pak. Baik pagi, siang, sore, maupun malam menjelang tidur, Pak. Itu tetap saya bacakan." "Ka, ka, ka," geukheun lé Imam Ahmad. "38 thon ka tabaca istighfar. Peue atra nyang ka na talakée bak Allah dan peue atra nyang ka geukabul lé Allah?" Peugah lé aneuk muda nyoe, "Umi, le that lôn lakée bak Allah, di antaranya keudè nyang taduek nyoe, Pak, nyoe phon keudè gob lôn sewa. Tapi lôn yakin, ya Allah, lôn lakée bak Allah, ya Allah, neubri keumudahan rezeki keu lôn, beu ék lôn bloe keudè nyoe bék lé lôn sewa. Hana treb, Pak, geupeumudah rezeki lôn lé Allah, ék lôn bloe keudè nyoe. Jinoe, Pak, keudè nyoe atra droe teuh ka lôn bloe." Takjub Imam Ahmad, ha, dengan sebutan, "Subhanallah." Óh lheueh nyan peue lom na talakée bak Allah. Lôn watée nyan, Pak, watée bambai teubiet Honda Nmax hawa lôn, Pak. Lôn lakée bak Allah, "Ya Allah, neubri mudah rezeki lôn, ya Allah, beu ék lôn bloe Honda nyang mewah, ya Allah, geupeumudah rezeki lôn, ya Allah, ék lôn bloe." Nyan Honda nyan, Pak, ata lôn bloe cash, Pak. Takjub Imam Ahmad. "Bukah, bukah. Ada tidak permintaanmu yang belum dikabulkan oleh Allah?" Teuingat aneuk muda nyoe. "Na, Pak, treb that ka lôn meudoa, lôn lakée bak Allah. Ya Allah, sigohlom neucok nyawöng lôn nyoe, ya Allah. Sigohlom neucok pulang lôn, ya Allah. Di Baghdad na ulama besar sidroe nyang begitu masyhur. Ya Allah, perkenankan saya untuk berjumpa dengan ulama tersebut yang bernama Imam Ahmad bin Hambal. Nyan nyang gohlom geukabulkan lé Allah." Teukeujot Imam Ahmad bin Hambal, mi meutuwah, dan neuklik, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Subhanallah. Hai pemuda, beukateupeue droe keuh beuh? Di Baghdad na ulama besar sidroe yang tiba-tiba tanpa ada undangan terpanggil hatinya untuk mendatangi kota Basrah nyang keu bak kota nyoe. Ka, oleh nyan, ulama besar tersebut hari ini berada di hadapan anda. Dikeue droe keuh uroe nyoe nyang ureuëng nyang ka maksud, nyang ka peuroh dalam lantunan doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, sayalah Imam Ahmad bin Hambal." Iklik aneuk muda nyan jirungkop ulama besar nyan meujimoe teuk, "Alhamdulillah, ya Allah." Artinya, mi meutuwah, ubena keukuatan istighfar, neukheun lé Imam Ahmad bin Hambal, "Hai pemuda, nyang kalon beuh, takalon. Kekuatan istighfar yang engkau bacakan, lalu engkau lantunkan dengan doa kepada Allah. Kon droe keuh geupeuhék lé Allah kajak bak lôn, tapi lôn geutarek lé Allah geuyue jak keunoe geuyue meurumpok ngon droe. Nyang meunan mi meutuwah kekuatan istighfar. Sabe-sabe jeuet neubaca. Apabila nyoe ka lheueh neuterapkan dalam kehidupan, peue nyang peureulée neupeugah bak Allah, dumpeue mi, dumpeue neupeugah bak Allah, bék neupeugah-peugah bak manusia. Inilah kehidupan kita yang salah rauh, salah rauh. Bahkan dalam ilmu tasawuf itu memang salah. Ketika geutanyoe berada pada kecemasan, kemelaratan, geutanyoe teungoh susah. Contoh, saboh uroe teungoh hana breueh rumoh. Tajak bak teutangga, "Assalamualaikum, Kak." "Waalaikumsalam." "Neubi breueh siré." "Keupeue?" "Aneuk miet lhée uroe ka hana pajoh bu." Geukheun lé kak nyan, "Aneuk droen lhée uroe, aneuk kée 3 minggu ka hana pajoh bu." Artinya, geutanyoe berbagi dalam hal kesusahan, ini salah. Mi, kalau memang kita punya persoalan, mari sama-sama geutanyoe introspeksi diri, dari mana asal kita. Dasar jih geutanyoe hana mi meutuwah. Allah Subhanahu wa Ta'ala geubri keuseumpatan geutanyoe untuk udeb. Ka Allah geuciptakan geutanyoe lewat pertemuan ayah dan ibu kita, óh lheueh nyan lewat saluran imani nyang hina nyan mi. Rhot manikam ayah teuh dalam kandungan mak teuh, óh lheueh nyan terjadilah segumpal darah, segumpal daging. Apabila umur sudah 120 hari, 4 bulan lamanya, Allah geupeurintahkan kepada malaikat, "Tiupkan ruh." Arti jih Allah keuneuk ciptakan geutanyoe mi meutuwah dari dalam kandungan 9 buleuen 10 uroe, lheueh nyan lahé keunoe u donya. Apakah Allah lepas tangan? Tidak, mi meutuwah. Ketika ka lahé, Allah fasilitasi geutanyoe dengan berbagai macam nikmat yang diberikan oleh Allah. Dumpeue geubri lé Allah. Pakon ketika geutanyoe menghadapi satu persoalan, kita lari daripada Allah? Nyoe coba neurenungi ata nyoe. Bandum geubri lé Allah, geupeuudeb lé Allah, geubri rezeki lé Allah. Watée na masalah, taplueng dari Allah. Kenapa kita tidak datangi Allah dan mengadulah kepada Allah? Sepatutnya demikian, mi meutuwah. Apabila nyoe ka lheueh neuterapkan, maka yang terakhir kata Rasulullah, ketika engkau ada lebih harta, neupeuduek bak jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sebagian harta geutanyoe mi neupeuduek bak jalan Allah, nyan supaya harta geutanyoe bék sampai jiba meularat geutanyoe, bék sampai jeuet keu malapetaka dalam udeb geutanyoe mi, maka peuduek. Hana payah le, biôk peuduek bak jalan Allah. Karena geutanyong singoh, "Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu." Harta nyang na bak gata kiban cara gata peroleh dan ho gata belanjakan ditanyakan Allah. Maka neupeugah lé Nabi, "Cok sebagian peuduek bak jalan Allah." Saboh uroe, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neupeugah pengumuman di hadapan para sahabat, "Hai sahabat-sahabat lôn, geutanyoe keuneuk lanjutkan prang, yaitu jihad fisabilillah di jalan Allah. Tapi persediaan makanan geutanyoe sudah mulai menipis. Siapa di antara kalian yang mau menyumbangkan sebagian harta kalian di jalan Allah?" Neuseuôt Abu Bakar, "Saya, ya Rasulullah." "Dét na tasumbang, Abu Bakar?" "Lôn sumbang ubena harta lôn bak jalan Allah." "Lalu apa yang engkau tinggalkan buat istri dan anakmu?" kata Rasulullah. Jawab Abu Bakar, "Saya tinggalkan Allah dan Rasul-Nya buat keluarga." Subhanallah. Luar biasa keimanan Abu Bakar. Makanya mi, bék sensio, mi, maksud jih meunoe kan, meunyoe memang neuneuk woe hana peue, na idin. Kadang ka teungeut, kadang jiwoe lé suami, na idin woe jih hana peue. Nyoe, atau neu-éh-éh jih inan bah lôn dong inoe hana peue cit. Jeuet, maksud jih hana peue, hana memberatkan. Nanti droen pikir ka, hana piôh-piôh teungku kan? Jeuem beu raya bah lé hana geu jeuem kan? Manusia nyang woe-woe ju, lôn galak droe lôn peugah haba dan ék lôn peugah, nyang keudua lôn teupeue peugah, neudeungoe beu teuk mi meutuwah. Iman Abu Bakar luar biasa. Andai kata umat Nabi Adam, umat Nabi Adam sampai umat Nabi Muhammad, ubena manusia hana roh nabi dan rasul, sahabat roh mandum. Ubena sahabat, para ulama alim, ubena teupeu mandum. Tapeuduek bak saboh céng, tapeuduek iman Abu Bakar blah noe, teutap geuhon iman Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anh. Iman Abu Bakar luar biasa. Maka sibarang gasoe nyang ingkar terhadap iman Abu Bakar, maka kafé. Ingat, ingkar kepada Abu Bakar sahabat Nabi, kafé. Takheun han kupatéh droe ku nyan Abu Bakar nyan sahabat Nabi, kafé. Tapi kepada Umar, Utsman, Saidina Ali radhiyallahu anh, nyan teutap han kafé, cuma tanyoe meurumpok dosa besar daripada Allah Subhanahu wa Taala. Ka, geutanyong lé Rasulullah, "Gata Umar, Lôn, ya Rasulullah, siteungoh harta lôn, lôn peuduek bak jalan Allah. Gata Utsman, seupeurtiga harta lôn, lôn peuduek bak jalan Allah. Saidina Ali han geutanyong lé Nabi, nyan neukalon bijaksana that Rasulullah, karena deuh neukalon bak Saidina Ali hana sapeue na. Tapi Saidina Ali meurasa malu. Geubeudôh Saidina Ali geulakée idhin bak Rasulullah geuwoe. Watée geuwoe gabuk keudeh bak jalan kon ka geukheun, "Fatimah! Fatimah, tabuka pintoe, Fatimah!" Trok ikeue pintoe, "Assalamualaikum, Fatimah!" Geubuka pintoe. Watée geukalon lé Fatimah wajah lakoe geuh gabuk bacut, geutanyong lé Fatimah, "Hai suami lôn, keujeuet gabuk that?" "Meunoe Fatimah, kamoe teungoh duek-duek ngon ayah gata deungon Rasulullah. Tiba-tiba Rasulullah neutanyong, siapa di antara kami yang mau menyedekahkan sebagian harta kami di jalan Allah? Karena persediaan stok makanan untuk jak prang fisabilillah sudah mulai menipis." Maka neutunyok jaroe Abu Bakar. Abu Bakar geujok ubena harta. Kepada Umar, siteungoh. Utsman, seupeurtiga. Tapi ayah gata hana geutanyong bak lôn. Lôn meurasa hana mangat. Maka lôn woe, lôn tanyong bak gata, hai Fatimah, peue atra na tinggai i rumoh, tasie kalon siat. Geujak laju Fatimah seuragai u likot. Sang hana sapeue na lé suami lôn, ka gleh. Ha, makanan-makanan hana lé. Tasie eu lé Fatimah kadang na. Watée geuwét-wét Fatimah bak dapu, meurumpok plôk susu. Plôk susu nyan itu biasa kita jadikan sebagai mok breuh, mok, mok. Geurumpok lé Fatimah, watée geucok lé Fatimah, meunyoe siteungoh mok dubnoe mi, siteungoh mok breuh dubnoe. Tapi dubnoe teuk nyang na lam mok. Watée geukalon lé Fatimah, dua neuk teuk, "Suami lôn, nyang pat na, tapi dit that, leubeh seudikit dari siteungah, uyueb nyan lom." Neucok ju lé Saidina Ali, jeuet cit, ba keunoe. Geubah ju keudeh bagah-bagah. Trok keudeh, "Assalamualaika ya Rasulullah." "Waalaikumsalam. Ali dari pane?" "Meunoe ya Rasulullah, bék sampai hana rhoh harta lôn bak jalan Allah, lôn jak woe lôn jak tanyong bak aneuk droeneuh bak Fatimah, peue atra na tinggai." Ternyata nyang keunyoe nyang na tinggai, wahai Rasulullah, nyoe pun, peue kheun sisa ya Rasulullah, sisa euncit ipajoh lé tucoe droeneuh Hasan Husein. Nyang keunyoe ya Rasulullah lôn peuduek bak jalan Allah. Meubrok rot ie mata Rasulullah, subhanallah. Rasulullah kon geupeugah-peugah mi meutuwah. Karena laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah, itu bukan disampaikan mantong. Bahkan diri pribadi beliau itu, kelakuan beliau, itulah merupakan contoh tauladan bagi geutanyoe. Suatu ketika, trok ureuëng minta seudeukah bak rumoh Rasulullah mi, deuk that. Lheueh geubi saleuem, meunoe geupeugah jaroe. Neukheun lé Rasulullah, "Aisyah, ci kalon i luwa soe?" Watée geubuka pintoe lé Aisyah, geukalon teuk na peungemis tuha. "Ada apa, Pak?" "Bu, neubi seudeukah bacut, Bu. Karab sigoe minggu hana lôn pajoh makanan." Aisyah kembali memberitahukan kepada Rasulullah. Neukheun, "Ya Rasulullah, i luwa na bapak-bapak tuha minta seudeukah. Geupeugah sigoe minggu hana geupajoh makanan." Weueh Rasulullah. Neupeugah bak Aisyah, "Aisyah, jangan sampai pengemis, peminta-minta, orang miskin yang datang ke rumah kita, itu pulang dengan keadaan tangan kosong. Itu jangan pernah dibiarkan," kata Rasulullah. Kenapa? Karena mereka yang datang bertamu ke rumah kita, ya, itu otomatis Allah mengirimkan rahmat pada mereka yang geuba bak rumoh geutanyoe. Apabila mereka pamitan, ilakée idin, ini jak woe, maka penyakit nyang na lam rumoh geutanyoe geupeuteubiet, teurai teubiet gobnyan, kata Rasulullah. Maka, wahai Aisyah, jangan biarkan pengemis itu pulang dengan tangan kosong. Kata Aisyah, "Ya Rasulullah, lalu apa yang hendak kita berikan sementara sapeue tan i rumoh?" Rasulullah teuneuk bak bintéh, geudapatilah ada bajunya Rasulullah, bajée. Neukheun lé Rasulullah, "Aisyah, tajok bajée lôn keu pengemis." Laén pih tan. Geucok ju lé Aisyah geujok bak pengemis nyan. "Pak, ha, makanan, péng, hana, Pak. Ya Rasulullah geuseudeukahkan bajée nyoe keu droeneuh." Watée geumat lé pengemis nyan bajée Rasulullah, kôb seunang geuh. Geuplueng jih gobnyan keudeh u pasai Madinah. Troh u pasai Madinah geupeugah pengumuman, "Ayyuhan nas, ayyuhan nas, siapa di antara kalian yang mau membeli baju kemuliaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam?" Meugudong ureuëng mi meutuwah mendatangi si pengemis, na nyang tawar 1 juta, 2 juta, 3 juta. Han geubi gobnyan. Gobnyan teuingat geuh nyang paleng meuhai. Watée teungoh itanyong-tanyong lé gob, i likot bapak tuha nyan na sidroe budak. Budak daripada tuannya seorang yang kaya raya dan buta matanya. Tuan budak nyoe. Teuingat geuh bahwa tuan budak bunoe nyoe, tuan gobnyan, i rumoh sabe-sabe geubaca seulaweuet. Sabe-sabe geuseubut nan Muhammad. Artinya begitu cinta kepada Rasulullah. Andai kata lôn peugah nyoe na ureuëng peubloe bajée Rasulullah, pasti geubloe tuan lôn. Geuwoe ju gobnyan. Nyang budak bunoe geujak woe. Tuan gobnyan buta. "Tuan, di pasar Madinah sedang dihebohkan." "Ada apa?" "Ada seorang pengemis yang hendak menjual baju kemuliaannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Geukheun lé tuan, "Benarkah berita ini?" "Ya." "Meunyoe memang beutôi, hai budak, apabila ka teumé puwoe, ha, ka tem puwoe bajée Rasulullah keunoe, lôn bloe dan kah kupeubebas dari budak." "Beutôi, tuan?" "Nyo." Iplueng laju budak keudeh u pasar Madinah, jak kheun bak pengemis bunoe, "Pak, paling tinggi padum ka na awak tawar?" "12 juta." "Pak, neupatéh lôn, neuseutôt lôn." "Meukeupeu ka seutôt kah, kah budak?" "Péng han teupeu tan." "Kon, Pak, neuseutôt lôn, tuan lôn geubloe, Pak, leubeh meuhai dari nyan." "Maék nyoe?" "Nyoe, neujak ju keunoe beutajam." I budak nyoe beutajam, i kana jih bebas nyan. Icok ju ureuëng tuha nyoe, ipuwoe ju. Troh keudeh u rumoh, geukheun bak tuan, "Tuan, nyoe bapak pengemis nyan ka lôn puwoe keunoe, tuan. Nyan pat ikeue droeneuh, bajée-bajée nyan pat nyoe ka puwoe keunoe. Peue na jadeh neubloe?" "Lôn bloe, lôn bloe. Toh lôn sentuh beu." Karena beliau buta, geusentuh teuk. Deuh keulembutan bajée Rasulullah dan meuraba akan tempelan bajée Rasulullah meutempel. Yakin geuh nyoe bajée Rasulullah. Geukheun lé bapak pengemis nyoe, "Berapa hendak tuan beli?" "Nyang ka na awak tawar padum?" "12 juta." "15 juta lôn bloe." Seunang that pengemis nyoe, botoh péng. Geucok péng cash lé tuan nyang buta bunoe, kon ka lheueh geubayeue meulalu perantara budak. Óh lheueh nyan budak nyoe carông, icok bajée Rasulullah bak bapak tuha nyoe, hana ijok keu tuan nyoe. Ikheun lé budak, "Pak, droeneuh kon ka lheueh neucok péng kan? Neucok péng, ya Allah." "Meukeupeu ka paroh lôn?" "Ikah ka peubloe bajée, bajée ka geubloe tuan lôn, kon ka lheueh geucok péng, ya Allah, ju bék teuh-teuh that nyoe." Geucok ju péng lé ureuëng tuha nyoe, geujak woe. Geucok bajée lé budak nyoe, budak nyoe idong ikeue tuan, "Tuan, saya minta maaf, tuan. Lôn cuman lôn keuneuk peugah. Neupeugah droeneuh meunyoe berhasil lôn puwoe bajée nyoe, lôn neupeubebas dari budak tuan kan? Nyoe bajée bak jaroe lôn, tuan." Geukheun ju lé tuan, "Mulai uroe nyoe hai budak lôn, gata ka lôn peubebas, gata ka lôn peumeurdeka. Sah mulai uroe nyoe gata menjadi manusia merdeka dan tidak ada ikatan perbudakan antara engkau dan saya. Ka bebas." Icok bajée lé budak nyoe ijok bak tuan. Di budak nyoe beurangkat jih plueng, sabab ka bebas. Cok bajée nyan lé tuan nyang buta nyan, mi meutuwah. Watée neumat bajée Rasulullah, neubayangkan Rasulullah na ikeue neuh, lalu neumeuseulaweuet lah, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Neusapukan kepada muka beliau bajée Rasulullah. Dengan segala bentuk kecintaan dan kerinduan kepada Rasulullah, brat that, mi meutuwah. Watée geusapukan, geubleuet, teubleuet mata, gadôh buta, mi meutuwah. Deuh geukalon lom donya, trang peungeuh mata. Maka lalu beliau berjanji kepada Allah bahwa dalam waktu dekat, bajée nyoe akan lôn pulang bak po. Karena seunang that dan rindu kepada Rasulullah, hana geupreh dua lhée uroe. Uroe nyan, mi meutuwah, neucok silop neujak bak rumoh Rasulullah, seraya gobnyan geuceuritakan perihal yang baru saja terjadi. Rasulullah lheueh nyan geubri idhin tuan bunoe untuk jak woe, lheueh nyan neucok bajée nyoe neulhat. Neukhém Rasulullah. Watée neukhém geutanyong lé Aisyah, "Ada apa ya Rasulullah?" "Tidakkah engkau dengar kisah yang diceritakan oleh tuan kaya raya tanyoe?" "Nyoe, nyoe ya Rasulullah." Takalon Aisyah, pat bajée dijok keumuliaan lé Allah. Yang pertama berkah kemuliaan, ya, berkah dan kemuliaan bajée nyan itu Allah geupeukaya pengemis, peminta-minta, ureuëng minta seudeukah. Geupeukaya lé Allah berkah bajée. Yang kedua, baju itu berpindah kepada seorang budak. Óh lheueh nyan dengan izin Allah, merdeka seorang budak dari perbudakan dengan tuannya. Ka merdeka budak. Yang ketiga, na sidroe tuan kaya raya buta mata, dan Allah geupinah peunyakét buta, geukeumbalikan penglihatan mereka. Óh lheueh nyan lhée droe meumanfaat. Bajée nyan dengan izin Allah iwoe lom keunoe bak lôn. Artinya apa? Mi, dalam rumoh geutanyoe na harta nyang hana tapakék geutanyoe. Yakinlah bahwa di luar sana ada mereka yang membutuhkan. Geutanyoe hana tangui, tapi luwa na ureuëng nyang jeuet ngui. Apa artinya harta geutanyoe tamon i rumoh, sementara mereka ada yang membutuhkan? Apa salahnya lewat saluran tangan kita dapat membahagiakan orang lain? Na harta teuh tajok seudeukah, seunang gob. Nyoe mi meutuwah manfaat keupada ureuëng nyang teurimong, manfaat keupada geutanyoe meudapat keubeurkahan harta, demikian harta bisa, yaitu meunolong geutanyoe di alam barzakh, demikian di yaumil mahsyar, harta bisa menjadi naungan geutanyoe di blang padang mahsyar. Demikian nyang neuajarkan lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apabila taingat Rasulullah, senantiasa berselawat dan mengingatlah, menangislah. Ya, harapan kita mudah-mudahan di yaumil mahsyar nanti kita dapat berjumpa dengan kekasih Allah, yaitu Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mi nyang meutuwah, doa bék tuwoe mi. Watée ka lheueh neuistighfar, ka lheueh neuseulaweuet, malam rajinlah untuk berdoa. Hinoe na nyang hanjeuet meudoa? Hinoe. Hana, mandum jeuet meudoa. Cara meudoa, nyang peurtama a'udzubillah, keudua bismillah, keulhée seulaweuet keu Rasulullah, nyang keupeuet doa keupada ibu bapak. Ék tingat na? Han. Nyoe meunoe kira-kira meunoe cara baca doa. Meunoe kira. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan na'imin, hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakasy syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba waliwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil mauti wan najati minan nar wal 'afwi 'indal hisab. Allahumma ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyina was siddiqina was syuhada'i was salihin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wal 'afiyatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fir rizqi wa taubatan qablal mauti wa rahmatan indal mauti wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa tabi' bainana wa bainahum bil khairat. Rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih, wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tameuseulaweuet tiga keu Nabi mi meutuwah. Sallallahu wa sallama ala nabi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah, sallallahu wa sallama ala nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah, sallallahu wa sallama ala nabi. Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Terima kasih lôn ucapkan kepada seluruh hadirin mi dan ayah yang berhadir, neudeungoe dakwah hingga dengan selesai. Mudah-mudahan ada manfaat, hikmah dan rahmat di dalamnya. Ketika dalam penyampaian terdapat kejanggalan, kekurangan atau gasa narit ulôn tuan dalam penyampaian, kepada seluruh hadirin lôn tuan lakée maaf, beri that-that maaf. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.